KSA Central Committee General Secretary Ram Singh Tokbia tumpen pherangkia mai kang nipon. Kedamtang ni phai krehini there chiklo surihini rengkoira ke thomarni Bisnuram Phangcho President KSA Difu District Committee lapen Alex Bay Finance Secretary KSA Difu District Committee Atuma Phan Hemkak Samke Pondet ajok si Jasmet Pet pherangkia mai phaponang koklo pusi pherangkia thengno lamchipak langpon. Lason si nonason check and balance atuma phan jong si ahok pet kechok che atuma phan ke jong dun pen gel ke thablok pulote kechok che thepik ang theklo puta ningje pon. Lase alang li tumbang hinia phan unconditionally pen si pa jok ponang ji puta chuning ripon. Alang li tumpen jong si pa jok pon pe pulote a hearing tangrak pen chesong ponang kok pu puta pherang kya thengno lam the chepak langpon. Othat lang sopen khati so report kido live. Nilitum karbilo chali asong hin pen nalitum pherangke bitung aphan nange pha pen nalitum aporting pen keban theke pot nalitum aphan kachuro pajilo mate kurban pajilo nilimen Ramsing Tokbi KSA Central Committee General Secretary Jameson Timong aro lapen lapolang ni arsong tiso KSA Klembangpu lasi nilitum pini karbilo chali asong hin pen tongsekot pen kupi bosi pherangke mege phanang kokma lakalalo patumi ni phai krihini arni KSA Difu District Committee amepu Bisnuram Phangcho lapen Finance Secretary KSA Difu District Committee Alex Bay alang tu phan mane labangso dokmuka lapen Dimapur adak labangso Portland mane krong kriatowar aputhat ki ongdung atum piniani anda compensation sonong lelang alang itu kumane bangke ahiti longle ke cepat amnunang kumane itu bangke methang ahema baria longle ke cepat amnunang lason si ongdung atum piniani anda alang atum compensation ke longle ya tangka ke longle itu ulang laso buthalam si kedam tanga ciklo usame postering penaan nang kurilo laso pen tualang tumbang Difu District Committee tumbang asap so kasik sangat orang doko jone kacesong dewang deng pun kita lo lapen ako nithong ni pria prang ala tumbako postering kakori pen ako kacesong asayang deng keteng boje pana cisik jidang pon lo laso cisik jidang pon bamohot kedamtang aciklo bosame postaran na insek lap laso ni theklong lo angge patumi dik Islam dah langsung si teklong lo, lase alang letum la Bisnuram Phangcho Difu District Committee President lapen Alex Bay Finance Secretary Difu District Committee alang letum aphan alang letum against FIRPC pandai pen lo patumi bangke, lasi niltum karbilo chali asong ingin bangke pinrem lo condemn lo alang letum aphan unti ke prapen unconditionally pen alang do han kapajak pon eji aphan mate bina sorte pen alang itu aphan kapajak pon eji aphan si CM Dr. Toriam Lohang phan seme chuning rilo lapen EM Omor Singh tiso phan me chuning rilo athema niltum ka bino chali asong matung bangke khe farman lori farman lori kacilong le atunda dupiklang piniani lasi alang atu aphan kipi ke pajir pon eji aphan bangsi chuning rilo lasi labangso Portland along jutu ni playing on e labangso compensation mate beneficiaries tuma kipi thek the labangso alam ki bangke non have non right galilo anikan John si labangso alam ki bangke naklang bong sis theklong lasi alang atum jasemet pet KSA Difu District Committee hin pensi alang atum labangso saing dengman nangklem bong bangong lo lasi alang atum labangso Portland atangka laki cupang lim atum labangso kicupang lim aputhat laso ajoine asyang tong kacibilun ajoine si alang itu aphan kini pengnang pon hemkang samke beng bangke ningduk lo lasi tuning rile thode thobo CM Dr. Toriam Lohang aphan usame lapen Land and Revenue EM Omor Singh tisok hai aphan usame lasi alang itu aphan alang itu da family do lasi iletum
Karbijan mate arle hijana bongon angbong si cikunco. Lasi kupia posi la esiang tong cipilo pulo tangte alang tum against case people paner po hem kan sampeng po. Lahelo mo ilitum karbia anglong ka development ke. Lasi lapu kali dan lagi. Umur si kiso ke hai besame. Lasi nilina tu apaan cuni nilai thoda thotlo. Ake hai yem umur si kiso lenen lebinu lapen manpen kedo CM Dr. Durinam Longhang apaan besame. Alang itu apaan unti ke prapen unconditionally pen alang itu apaan kepada job ponji kilu ponji apaan si nilai kabilu cari songhin pen apaan ke apil lo cuning lo lasi ke bang jilani bangke alang itu apaan pajok pompi alang itu apaan yang si lo pompi pulote nilai itu kabilu cari songhin pen nilai itu democratically way pen sampai nilai itu jesong pun angkok pun kalau oke itu hamlen dan nomor perwan sedang kisong bang bong lo lasi nilai itu kabilu cari song itu jong si kay aparman konat ni ala tum ke claim dam ke chok chilam lo tin nil tum ke jong dun mate nil tum ke pakeng dun ke nil tum karbo chali asom tum bangke nil tum asai lo nil tum bangke la ke jong dun po lasi non alang itu aphan labangso postering kakuri penchot si alang itu aphan hemkang sam ke penge bangke ninduk lo lalu lasi alang tu aphan unti ke prapen unconditionally pen kepada penjipan bina sorte pen alang tu aphan kepada penjipan mansi culing rile thode thodlo lasi alang tu aphan unti ke prapen yang si pejok konpi pulo tante nil dum kar bilu chali song hin pen abang democratically weapon jesong ponang kok lalu lasi alang itu non labangso Karbinglong Tromas Council kedamtang ningkan po semi BJP asorkar cari lo lapen ako nonda ningkan po permanta me ningkan sikip leng lo lasi alang itum labangso 4 lane dak doboka pen Dimapur labangso aja keding labangso from Priya Towar compensation alam ki bangke jurun e plengon e son si theklong lasi nilitum kar blochal ya song hin pen kipudun ji abangala lo nang itum jong si alam itum kecelong nang compensation atangka pulo de nang itum ahin pen kupi polo pini ani na pipon theke de harada section lason sito section isi hini ba lason sito polo lasi alam itum kecelong nang ji hala longle beneficiary itum kecelong nang ji atangka bangke nang itum jong si alam tu aphan pakliar pon et pi pon et boson de nili tumta nanga pudunji nili tumta nanga hiji tunji alamaka masya bedeji lasi labangso lake nili tumka bechal ya song pendet kali lapen aka break asong atum usame labangso alama bangke asyang tong bang chibi bom lasi alam itu aphan usame labangso beneficiary lana tu compensation kecilong lagi along lagi cepadam hiti long lagi cepadam dunan kumana ka hime hiti long lagi cepadam dunan alam itu laki kecilong lagi arondo alam tu compensation kecilong lagi arondo lasi ala bangso compensation kecilong lagi aron kecilong alam itu aphan compensation untuk ke prapen pipon ya tanji